That nervous energy. Hey, brother. Channel that. It's gonna win us the game. Tap your coach. Okay. Hey, no fear. Only focus. Yes. I need you to lead this team. Let's go! Oh, Like Achtung. Damn, why I get a like yearn? I'm a drop top. The sun won't burn when it lit like WAP, but the stripes ain't earned. I'ma get it right now. I ain't waiting no turn. Got a brand new house, tryna boy my hurt by 6 point something. It feel like church. Every hood got whack in the separate turn. Got 488 in the block like You ready? Living my rap in the last few bill when I learn Oh, we made Still over. Got chills in the top. People go broke, got a boss I love, now smell like go call me Ice Cube, but Merci vielmals. Danke vielmals. Oh, you think you're ready? No. This is the Super Bowl. You gotta be flawless, baby. We gotta get you right first. Oh. Now, ignore all distractions. Visualize yourself dropping back Was hast du jetzt da and gemacht? Delivering a perfectly timed ball. Das wäre viel To your geiler receiver. Gewesen, Fari. Got it? Ja, verstanden. Good. Let's go. Okay. I mean, after all, at the end of the day, it's just football. Ja, lach nicht so saublöd. Gib jetzt den huren Ball. Okay. Ist müde. Just before your arm is fully extended. Press and hold trigger to snap the ball. Oh. Ah, ich habe ihn. That's a good ball, baby. Make sure you put a little more zip on this one. Halt jetzt die Schnurr und gib den huren Ball. Komm. Oh. Ja, knapp gesehen, da. Hier. Oh. Ah, you know that ain't gonna get it done. Let's run it back. I need more snap on your throw. Let's go, baby. Okay. Woo, I like the velocity. Oh, come on now. You're the QB. You're the QB. Let's stay locked in, baby. Right? Now focus on the target and drive the throw. Mög mich nicht so an. Ich hure nicht gern. Hier. Nimm den Ball. No. Short and sweet on the slant route, okay? Okay. Yeah. Throw a dart, not a rainbow, baby. Ja, was Baby? Mir nicht dein Baby, hä? Ich geb jetzt den huren Ball. Yo, Dude! Hier! Gut, super. Spirals are tight, and you look comfortable out there. Kommt schon gut. You were made for this moment. Wir einfach Zeit lassen und nicht immer It's time schnurren. For you to harness that energy and focus. Use it to cement your legacy. Your time is now. Know the play already. Slot right mesh. If he's pressed outside, you got the slant. And remember, you own this moment. Do it. Just like we practice. You got this. Ja, voll. Besser, du musst einfach nicht den Hinteren säckeln, wenn ich sage, ruhig dich. Rüdo, wie gibt dir den huren Ball? Du musst echt parat sein. Ich habe keine Ahnung von Football. Ich weiss nicht, was ich muss machen muss. Ja, Ahnung. Komm, gib! Wo ist her? Da mit dem. Da. Was ist jetzt passiert? Gut! Touchdown Texans! Final score, Texans 35, Cowboys 31. Nehmen wir da für einen Helm. Raiders. Jo, Mann. Das sieht noch geil aus. Ja. Digga. Das ist okay. Oh, Falken. Aha. Die sollte man auch kennen, hä, die Symbol. Das ist ja gleich. Ich will da so einen schwarzen, der da. Den möchte ich da. First play, let's see you use your legs to scramble after you drop back and then run to the end zone. Ready! Was muss ich? Rudi, hast du verstanden, was er gesagt hat? Nein, ich weiß nicht, was ich muss machen. Gib jetzt mal den Ball da. Oh, jetzt säckeln, oder was? Muss ich? Ja, wie kann ich säckeln? Ja, hure langsam. Komm, Giele. Ja, ich bin irgendwie nicht so schnell. Was Weiss auch nicht, warum. So, und jetzt? Jetzt hat es gepfiffen. Fredu, die Helm, ist der noch gut? Jetzt lasst ihr mir zu, Giele, bevor wir anfangen. Wenn wir mal einen erklären, wie das Spiel funktioniert. Keine Ahnung. Ja, du musst mir nicht alles so blöd angaffen. Parat. All right, let's run that one more time and make sure you get the handoff right. Ja, den Ball okay. Nicht Angst haben, gell, es bin nur ich. Ich habe ihn. Und jetzt? Hier. There we go. Let's keep going. Set! Willst du mir den Ball jetzt schiessen, oder wie? Hut! Hier! Ja, geil gesehen, hä? Gang, gang, ja! Da bist schnell. Hast du gut gemacht, hä? In space, ja. Stretch the field, vertically and horizontally. Ja, so und so, oder? Falcons 2024, aha, ja. Mal, sind noch alle dabei. Ray Riddler, das bin ich. Ja, aber könnt ihr mal ein bisschen Schnurren halten da? Ready! Ja, was, ready? Also, komm, gib. Gut! Oh, verreckt. Hat's dir etwas gemacht? Hat jetzt Huren gebretscht, hä? Ja, alle Helme sind noch gut, hä? Eben, was wollen wir noch probieren? Move to Center. Ja. Los, Giele. Ready! Ja. Gib mir. Oh. Ja. Gut, Fredu. Schön genommen. Ja, nein. Fredu, du musst nicht am Boden fallen. Du musst mit dem Ball weg. Ja. Ready! Ja. Hut! Gut. Nein, schon wieder. Du gehst ein gerne am Boden, hä? Das ist denn mühsam mit dir. Raus! Nein, ich brauche einen anderen, hä? Hier wird nicht rumgelegen. Nein, da muss man gehen, hä? Da muss parat sein, muss. Raus! Geh duschen. Ja, kein Beste für nichts, hä? Ich komme nicht nach. Hinger und vorne nicht. Giele, ich komme nicht raus. Ready! Nein! Warte schnell. Ja, ich weiß. Ja, ich bin auch nicht parat gewesen. Ja, jetzt habe ich noch fallen. Gott verdammt, Giele, ihr könnt doch den Ball nicht einfach schiessen, wenn ich doch hier noch ja, etwas müssen schauen wegen der Formation. Ob wir richtig stehen. Ja, du bist schon ein... Hä? Geh duschen, sofort. Abfahren. Die habe ich jetzt auch grad nicht mehr gesehen. Die regen mich auf, wie ein Morgen. Oder so. Ladies and gentlemen, put your hands together for your Atlanta End the season with holding that Lombardi Trophy. Hallo zusammen! Herr Giele, sind wir parat? Also. Ja, muss ich ganz ehrlich sagen, ich war eben gestern noch krank gewesen, wegen dem nächsten Delayed game offense, 5-yard penalty. You gotta keep your eyes on the clock. Make sure time doesn't run out. Let's go! Okay, und dann gehen wir. Muss ich machen? Ja, keine Ahnung, was ich muss machen. Muss ich säckeln oder was? Ich hab gar keinen Ball. Wo ist der Ball? Was schaut ihr mir jetzt so an? Ready! Ja. Hut! Gut. Hier. Ja gut, Freddy. Ja, nein. Pass complete. And that brings up second down. Ja. Also, wir müssen einfach weiter hingern, Giel. Das ist nichts so. Johanna! Wo bist du? Oh! Oh, geil! Nein, fuck! And the pass is complete. Our game play. Du bist weggekommen, Giel. First down. Hey, Freddy! Ja, ich bin's. Wenn der kleine Gelb kommt, zäckeln, hä? Ja, du musst den decken. Gut. Delay of game offense, 5-yard penalty. Was? Das ist nicht gut. All right, gotta keep your eyes on the clock. Ja, was habe ich gemacht? Aha. Gell, ich muss ganz ehrlich sagen, ich komme hinten und vorne nicht nach. Touchdown! Wie heissest du? Ich habe ihn. Hey! Bist! Muss ich? Hey! Geh! Ah! Let's go. Next play. Next play. Ja. And that brings up second down. Okay, du bist euphorisch. Einfach mal ein bisschen ruhig. He? Ja, das kommt dann schon gut. Ja, wir schaffen das. Machen wir es noch einmal wie vorher. Aber ich muss einfach einer vorne von euch geben. Da. Gut, Besser. Nein. Immer die Hure Rumliegerei. Du. Third. Heb das Bällchen. Super. Sitter. Hier. Ja. Fumble on the play. Bist du blöd, Mann? Wir kommen nicht so nah, ich will dir keinen Mund geben. Ja. Ah, shit. And the pass is Ja, du musst schon incomplete. vorkommen. Spread, slot, under. Okay. Ja, er hat irgendetwas gesagt, aber ich habe es nicht verstanden. Und du musst B schauen. Schiesst mir dann rüber, aber er muss gehen. Leute, ein bisschen still sein, das nervt. Nein. Pass. Scheisse. Pass incomplete.